seggen, ik föhl mi glieks na de Gewerbeschau hen, weet ik. Stadtmarketing hett schreven, man soll mit Fietsken kamen. De Bokels hebbt jo all en Fietsken, ne? De hebbt twee Fietskens. Een hebbt se för de Kneipentüür un een för goot. Un ik hebb ok een för goot. Ik hebb sogor noch een för beter. Enne was jo ne Enne, wenn se nich mal wat Besünners hadde. Zeig ik ok später. Jetzt mutt ik eerst sehn. Ja, do noch en bettken van de gode Botter. Dat ik ok 'ne saubere Felge hebbe. Wiel sonst bruuk ik nich in Inpark föhren. Nee, dat will enne nich. Sauber Rädeken mutt wessen. Wi seht uns glieks.